Ayo guys, kita akan membuat tutorial cara melinting. Pertama-tama kita ambil kertas tembakaunya dulu. Ntar ini aduh pabelit. Ya. Sunda lagi. Kalau saya sukanya ini dua gini dirempetin. Yang kedua ambil bakonya. Ya minimal lah. Jangan terlalu seer-seer. Ini aduh kurang banyak ini guys. Coba dideketin. Nah begini caranya guys. Nah kita langsung lipatin kajeroin ya, jangan lupa. Ininya giniin tuh, kita diguling-guling, digiling-giling ininya biar mempage padat gitu. Ayam ya udah, tara jadi ya. Cut.